Nyanya tsazarüti, chinghidi apüm third year, standard 7, chinge ihsa yo achangkauba lesson khenung, ihsa lesson yang müwaide akhudiba ninglangrü dangkhidangnang, dangkhidangnangnung. Ninglang liba uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglirung, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i du thsang, nyümong mükhu tsuyonung ihrü khyang chinge khülo, ko ihrünü khüta parü mülang pehjüro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng. Ko ihrü atsa tsüla tanü ta amütsaba lanü ihrü khümchong. Tunüo yanglih zii ko ahechi nü lümthsang. Amen. Akhudiba ihsanü hiba kang ayung anyichoba tuturüti nyichocho, hütsü khüpi ihsanü lümchi thingnung. Ihsanü revise thsaroh-i dusü, hütsüta ihsanü khüpi lümchi thingnung. Akhudiba tsü Tsingrangba-nü pathsa ih külüpcho. I am fearfully and wonderfully made. Ihsanü anyichoba, akhudiba anyichoba tsü ihsanü Tsingrangba-nü khüta ihsa atümung tsü pathsa külüpcho, pathsa külüpchoba-e ko ihsanü nyichoko. Anyiuba anyichoba tsü longnyüp Tsingrangba te chodang. Ihsanü Tsingrangba te khüta chodanung hütsü ihsanü nyichoko. Dangkhidangnang khu ihsanü Tsingrangba khyang ihsa atsata phamüling ko akünyang ihsanü dangkhidangnang khu chodanü yonung kohle konü hütsüta ihsa anyichoba anyila nyichoko. Jisu adorü atsa, Jesus the great teacher. Ihsanü anyichoba asangba tsü Jesus the great teacher atsa nyichoko. Konü atsa nguchinung la, ko yuje lang la, ihsanü khüta müsi mülarü atsa thsanung, hütsü anyichoba müya. Müsi mülarü atsa thsang, hütsülanü ihsa nyichoko. Amüngauba anyichoba tsü, hoba khechoba. Tsingrangba-nü khüta ihsa appearance müthingko khüta khechoro, hütsüroh-i dusü ihsanüsü aparü khyang ko ihsa palu changchang sü hoba khechonung hütsüba, ihsa hoba khüta hoba khechonung hütsü ihsanü nyichoko. Ko achangkauba, ihsa chinge nyichonungba tsü, tsingtsang chatsang hiba lesson ihsanü nyichonung. Khüdiba ihsanü hiba lesson nü yicho, chinge anyichoba la yichoba lümkhi yu, ta khire. Riwürü nguchi 14 arüh 17. Ta abinü lede abi liba tsü nguchi atsa khu yuzi jücho. Abinü ninglang tsing rosohre ko pehchola tsama jüre. Abinü tsuyonung jüre ko nührü lasih akünyangnü jing jüre. Ihsa tsingtsang chatsang khala khüta table roh-i dusüla, amungkhi, hütsüta, amungkhi, like, amungkhi tsü chang, tsang konü hütsüta hiba tsingtsangba tsü hütsüta yore. Ihsanü hiba anyichoba la jümü yukhi khüdu ihsanü nyichonung, ta yukhi müyoi ta akhudiba ihnü hiba lung hi tsü, just imagine hi tsü zi lung e konü, magic stone e konü hütsüta nührünü imagine thsayanü. Okay, Nagaland la, bekhyah khüdu, Nagaland la yang aza khüdu, yang aza khüdu la ailümrü ata ko atsula te anyi licho, ko anyi kangtanungba, anyi survive thsanung nengdang nyümong mükhu anyi tsü hütsüta müküpnü nguchinü liba nyitsarü khüdu thsacho ya, ata ko atsula te anyi tsü. Ko anyi chah tsü saying atsa khüdu kihcho. Ko hütsü saying tsü tuo khangla sasa longlongba, sasa longlongba, generous thsaba, parü khyang jünyeba, parü khyang chodanyeba, hütsüba saying kihcho. Konü nyümong khüdu tsü arüh yang hütsüba la tsü tsalu hilorü khüdu rocho. Tsalu hilorü khangla tsingtsa nüdorü mahkhang la khitsarü, yu müchochirü, hütsüri te tsinung kohle tsalu hilorü konü, hütsüta tsalu hilorü khüdu tsü arüh yang la tsü rochoe konü, ku müipi tsü, hütsü yang la tsü abinü tsalu hiloba tsünü, ku müipi tsü abinü kihchinü rüchicho. Abinü abi khyang rongmao tusü kyashang song, arüh kula tsü kyashang song konü hütsüta kihchinü rüchicho. Ta sünüsü abi khyang tsü münü yocho ya. Tsalu hilorü khüdu tsü shirü tsü kang müthsanung nung, ta hütsüta nyitsarütinü la hütsüta lümko khangla münü yocho, arüh kula münü yocho, konü hütsüta tsuyongnung mii hütsüta müjüngiche, tsalu hiloba khyang tsü. Hütsütade achangka la, hiba tsalu hiloba tsünü ata ko atsula te licho mah do, anyi kula tsü, khode anyi kula tsü wücho hütsütade. Anyetsünü nü yocho, anyetsünü la nü yocho e. Anye kushirü ta pathsa atsa mülinge sala. Tsuyonung atsa kang ta atsa mülinge sala. Anyenü, anye tulicho, anye hütsü tsuyonung tuliro, anye tulicho hütsü lanü. Atsauba lanü anyenü rungnümnü hütsüta tsalo hiloba, shirü khyang tsü hütsüta anyenü hüta chihicho. Ko atsüba ata ko atsula ta anyenü hütsüta anye tsuyonung tsü honyangki hütsü licho tsü anyenü hütsü rungnümnü hütsüta tsalo hiloba ashiba khyang tsü hütsüta ticho ya, konü anye yo chungnung la tsü tu, anye yo chungnung la yüpsohcho e. Ailümrü tsü kamatia, like, ailümrü tsü, anye tsü ailümrü tsü kamatia chungnung khüdu tu liko thsanung mükole, konü hütsüta anye la, alila yüpko thsanung mükole, hütsüba romang tsü tange sala, anyenü tsalo hiloba khyang tsü shirü atsa roh-i du sang, shirü atsa roh-i tsü treat thsanü hütsüta comfortable nü yüpsohnung nengdang, anye abi khyang tsü tsalo hiloba khyang tsü comfortable nü yüpnung, kyashang sohnung nengdang hütsüta anyenü anye yo yüpchi sü hütsüta abi khyang hütsüla yüpsohcho. Nyümong khau tsü tsalo hiloba, hütsüba ashiba tsünü abi müchide, hütsüta abinü ata ko atsula ta anye khyang chicho ko hütsüta lung, magical stone, magic stone hütsüta anye khyang chacho, anye khyang chacho. Khode atsü tsalo hiloba tsünü ata ko atsula ta khyang chacho hütsüta de abinü yocho. Khode nü tsü tsuyonung tsütaro hütsüta de hiba lung cha tsü, hiba zi lung, magic stone zi lung cha tsü hümching konü yocho. Hümching ko khode nü tsü hümchiro hütsüta de nü tsü tsuyonung ngunung müwajüne konü hütsüta yocho e. Khode ata ko atsula ta anye tsünü hütsü yuchicho hütsüta de anye tsü nyemüyangcho surprise thsacho konü hütsüta akünyang sü künyangcho, anye tsü. Ko hütsü yoko khangla tsü ata ko atsula ta anye tsünü thsatingnung nguchitingnung, abinü yoba tsalo, shirü tsünü yoba tsü hütsüta nguchitingnung konü hütsüta ata ko atsula ta anye tsünü lung cha tsü hümchitingcho re. Khode anyenü hümchitingcho hütsüta de yuchibanü mii tsuyonung tsü chürocho re, magic lanü hütsüta tsuyonung mii chürocho e konü hütsüta tsuyonung tsü hütsüta chürocho. Ko hütsüko khangla tsü ata ko atsula ta anyenü hütsüta anye tsuyonung nengdang la müsi müdrungnü hütsüta phamülingnü müthsacho e konü hütsüta hiba jümü yukheh lanü yore. Ihsanü hinü jümü yukheh lanü tu nyicho nyero khangla sasa longlongcho konü, generous thsacho konü, parü khyang trota nyeba, jünyeba hütsüta sayingkehcho konü hütsüta ihsa amüwanung lile konü hütsüta hiba jümü yukheh lanü hütsüta ihsanü nyichore, nyichonyere. Konü Tsingrangba-nü la, Tsingrangba-nü abinü thricho akang liba apüm khyang Tsingrangba-nü chihire ko abinü hakamre. Abinü uzati, ku mümütrati, ku uzati mithing, arüh Tsingrangba-nü chihire nyümong müko arüh akang linung nengdang. Ihnü azengtacho ta khüdu khinung, Mati tharo arüh mükiba tharo. Matthew chapter 6, verse 26. Uzati tsü ting, arühnü mah müchirü hapulong shila müyopüre, ta ninglang liba nührü aunü arüh hakamre. Nührü uzatenü khütang awaba mürüto. Tsingrangba-nü yocho kyo, azengtacho la zicho kyo. Uzati mii arüh nyümong mükhu survive thsanung la, Tsingrangba-nü chihir mah ta provide thsar mah ta. Khangla nü ko ih kyoba nyitsarüti la Tsingrangba-nü khüta ko mümüwajünung. Ihsa nyitsarüti khyang la Tsingrangba-nü awaba khichir mah ta. Hütsüekonü ihsanü, ihsa tu tsunung mahkhang la tu khümnung, ihsa khüta linung hütsüta ihsanü phamüling thsanü mülümnungba, Tsingrangba khyang tu hütsüta yutsinü ihsanü Tsingrangba ha chingkhang la, Tsingrangba-nü la müwajünung. Ko abinü ihsa nengdang atsunung, künyangtanung, akang lisohnung ko abi thrichoti hakamnung mütozah, atsunung lang papa jücho. Tsingrangba-nü abinü thricho du hakamnung ko hütsüta tsunung, ihsa tsunung nengdang Tsingrangba-nü müwajünü lile. Tsingrangba-nü ihsa khyang shu jünung nengdang shu chihire. Ko ihsanü khübibi la lümre, ihsanü Tsingrangba-nü müwajücho tsuyonung la shutsüta atsawe, atsunyüba ko atsawe konü ihsanü lümre ta ihsa lide lümtsingsenü shulutsa lisohnung nengdang hi müdrong mülung ko singsi lang papa ihsa khyang jüko. Ihsa afü nengdang shutsü tu akükyo mah, akükyo mah ta, hi müdrong mülung kyoba, singsi lungsi kyoba, hütsü ihsa afü la tsütare, hiri singsi lungsi hi müdrong mülungnü ihsa khyang afü la tsütaba vitamins kyo, minerals kyo di ha, ihsa khyang provide thsa mah ta, ihsa afü tsaying lisohnung nengdang, hütsüeko azarüti, nührü turütinü, nührü khyang hütsüta tsuyongnungti rungnüm tsünü chungkyanü hütsüta khübibi la nührü khyang shutsünung kohle, khübibi nührü khyang hütsüta hi müdrong mülung jünung kohle, hütsütade nührünü tacham ta nührünü akünyang lasih lanü, künyangnü nührünü tsung ko nührü tsuyongnung mütsuide, nührünü mütsuide akhudiba Tsingrangba khyang hütsüta anengse chonü dangkhidangnangnung hütsüta tsütale. Konü lümking nengse jüba ko akünyang lasih tsü atungte tsuyongnung tenü ihsa shulutsa linung nengdang amichahba lile. Dhirüti tsuyongnungti tsü Tsingrangba-nü müwajücho lile hütsüekonü, ihsanü anengse chonü hütsüta tsuyongnung tsude tsü hütsüta before tsuyongnung mütsuide ihsanü hütsüta anengse cho dangkhidangnangnung tsü khütoi atsalang. Ihnü thali ihnü azengtacho khüdu ta khire, Choyo 15 arüh 17. Athrangitarü yola atsauba tsuyongnung tenü amüitarü yola hi müdrong te yangtsunung atsau. Ihsanü hiba lesson khu tuturüti nyichocho khanglang, akhudiba tsü sasa lunglungcho khunü, generous thsacho khunü, parü khyang trodanyeba saying, parü khyang chonyeba saying kehchonü ihsa amüwanung lile konü, hütsüta ihsanü yukhi hi, chümü yukhi lanü ihsanü nyichoko. Konü anyüba tsü, Tsingrangba-nü uzati kanglungrüti mii hütsüta arüh nyümong mükhu akang linung nengdang chihinü, chihi khanglang provide thsa khanglang, khütako ihsa nyitsarü khyang la mümüwajünung, khütako ihsa khyang müjünung, provide müthsanung, hütsüekonü ihsanü tsuyongnung nengdang mahkhangla, hütsüta ihsa akang linung nengdang ihsanü phamüling müthsanungba ta Tsingrangba khyang du yudsinü hütsüta ihsanü chingnungba konü hütsüta ihsanü nyichoko. Asangba tsü point asangba ihsanü tu nyichocho khanglang Tsingrangba-nü müwajücho tsuyongnungti la ihsanü künyangnü anengse chonü hütsüta ihsanü tsuyongnung tsütale konü hiba point asang ihsa chingi yo anyichoba lanü hütsüta ihsanü nyichoko. Achangka tsü, chingi ihsa achangkaba class lile, hütsüekonü, like, nührünü ihsa hiba kang hi ihsa eight classes la thsako mungko, class la ihsa thsako mungko, nührü 17 thsache, nührü students, 17 students enroll thsako chakang class 7 la, nührünü ihsa mungnü pümde, nührü ihsa class la pümde, nührünü yochonyinü saying atsau lanü hütsüta, yochonyinü hütsüta Tsingrangba yu nyichocho nengdang nührü khyang künyangre, aronung kang la nührü next class la eight thsanung, hütsüeko nührü teacher sü asi thsanung e, hütsüekonü nührünü khüta chakang yola, khüta yochonyinü saying kang tsünü hütsüta yola, hütsüta mungcho, hütsüri tsü nührü next year sü nührü teacher asi yola, hütsüta saying atsau lanü tu Tsingrangba yu nyichong konü hütsüta nührü te kihchire, ko achangka tsü, lede ihnü yochokyo, turüti yochonying, turüti yochonyile nührü, tange thali ta turüti jünirüti yochonying konü hütsüta nührü akhiba lümlong la yangchiba la nührünü müküpnü hütsüta study thsang konü yore konü hütsüta nührü result atsa, aku nguba yusi atsa ihnü lungtire, nührü aku ngucho yusi ihnü zingnü yanung. Achangka la ihsanü hiba lesson la zicho anyichoba, chenge anyichoba lesson la zicho dangkhidangnangre. Amüi Tsingrang, ih tsuba ko yungba apüm chihicho nengdang nü hado anengse jüre. Amen.